Jajanan jadul yang satu ini kayaknya udah jarang banget ditemuin Aku deh. suka banget jadinya, aku mau bikin aja, lagian juga gampang kok. Daun pisangnya aku bentuk kayak gini, ikutin aja kayak di videonya ya. Lanjut disisihin, aku mau masukin tepung beras, santan dan air, kasih sedikit garam, diaduk-aduk sampai tercampur secara merata. Lanjut aku mau iris-iris gula merah, habis itu aku panasin langsungnya, terus aku susun deh mangkok daun pisangnya. Lanjut masukin gula merah yang tadi udah diiris, habis itu diguyurin pakai adonan tepung berasnya tadi. Nah, abis ini tinggal dikukus aja kira-kira 20 menit. Gampang banget kan bikinnya, cuman dari 3 bahan aja. Nah, ini sudah matang. Lanjut aja mau aku angkat dan ini rasanya enak banget. Selamat mencoba.